lumière. Dans les seins nébuleux des constellations, ô toi qui naquis la première, ô nourrice des fleurs et des fruits, ô lumière, blanche mère des visions. Tu nous viens du soleil à travers les doux voiles, des vapeurs flottantes dans l'air. La vie alors s'animait, sous ton frisson clair, sourit aux filles des étoiles. Salut, car avant toi les choses n'étaient pas. Salut, douce. Salut, puissante. Salut, de mes regards conductrice innocente et conseillère de mes pas. Par toi sont les couleurs et les formes divines. Par toi, tout ce que nous aimons. Tu fais briller la neige à la cime des monts. Tu charmes le bord des ravines. Tu fais sous le ciel bleu fleurir les colibris, dans les parfums et la rosée. Et la grâce descend avec toi s'est posée sur les choses que tu chéris. Le matin joyeux de tes bonnes caresses, tu donnes aux nuits la douceur, au bois l'ombre mouvante et la molle épaisseur que cherchent les jeunes tendresses. Par toi la mer profonde a de vivantes fleurs et de blonds nageurs que tu dors, au ciel humide encore et pur, tes météores prêtent l'éclat des sept couleurs. Lumière, c'est par toi que les femmes sont belles, sous ton vêtement glorieux, et tes chères clartés, en passant par leurs yeux, versent des délices nouvelles. Leurs oreilles te font un trône oriental, où tu brilles dans une gemme, et partout où tu luis, tu restes, toi que j'aime, vierge comme en ton jour natal. Sois ma force, ô lumière, et puisse mes pensées, belles et simples comme toi, dans la grâce et la paix, dérouler sous ta foi, leur forme toujours cadencée. Donne à mes yeux heureux de voir longtemps encore, en une volupté sereine, la beauté se dressant marcher comme une reine, sous ta chaste couronne d'or. Et, lorsque dans son sein la nature des choses formera mes destins futurs, reviens baigner, reviens nourrir de tes flots purs mes nouvelles métamorphoses. Les cerfs, aux vapeurs du matin, sous les fauves ramures, que le vent automnal emplit de longs murmures, les rivaux, les deux cerfs luttent dans les halliers. Puis l'heure du soir où leur fureur errante, les entraînant tous deux vers la biche odorante, ils se frappent l'un l'autre à grands coups d'andouillé. Suant, fumant, en feu, quand vint l'aube incertaine, tous deux sont allés boire ensemble à la fontaine. Puis, d'un choc plus terrible, ils ont mêlé leur bois. Leurs bonds dans les taillis font le bruit de la grêle. Ils allaitent, ils sont fourbés. Leurs jarres égrêlent, flageolent du frisson de leurs prochains abois. Et cependant, tranquille et sa robe lustrée, la biche au ventre clair, la bête désirée, attends, ces jeunes dents mordent les arbrisseaux. Il écoute passer les souffles et les râles. Et, tiède dans le vent, la fauve odeur des mâles, d'un prompt frémissement effleure ses naseaux. Enfin l'un des deux cerfs, celui que la nature arme trop faiblement pour la lutte future, ça va, le ventre ouvert, écumant et sanglant. L'œil terne, il a léché sa mâchoire brisée, et la mort vient déjà, dans l'aube et la rosée, apaiser par degrés son poitrail pantelant. Douce au destin nouveau, son âme végétale se disperse aisément dans la forêt natale. L'universelle vie accueille ses esprits. Il redonne à la terre, au vent aromatique, aux chênes
aux sapins, ces nourriciers antiques, aux fontaines, aux fleurs, tout ce qui leur a pris. Telle est la guerre au sein des forêts maternelles, qu'elle ne trouble point nos sereines prunelles, se sert vécu et meurt selon de bonnes lois, car son âme confuse et vaguement ravie a dans les jours de paix goûter la douce vie. Son âme s'est complue, muette, au sein des bois. Au sein des bois sacrés, le temps coule limpide, la peur est ignorée et la mort est rapide. Aucun être n'existe ou ne périt en vain. Et le vainqueur sanglant qui brame à la lumière, et que suit désormais la biche douce et fière, a les reins et le cœur bon pour l'œuvre divin. L'amour puissant, la volupté féconde, voilà le Dieu qui crée incessamment le monde, le Père de la vie et les destins futurs. C'est par l'amour fatal, par ces luttes cruelles, que l'univers s'anime en des formes plus belles, s'achève et se connaît en des esprits plus purs. La mort d'une libellule. Sous les branches de saule en la vase baignée, un peuple impur s'était glacé dans sa torpeur, tandis qu'on voit sur l'eau de grêles araignées fuir vers les nymphéas que voile une vapeur. Mais, planant sur ce monde où la vie apaisée dort d'un sommeil sans joie et presque sans réveil, des êtres qui ne sont que lumière et rosée seuls agitent leur âme éphémère au soleil. Un jour que je voyais ces sveltes demoiselles, comme nous les nommons, orgueil des calmes eaux, réjouissant l'air pur de l'éclat de leurs ailes, se fuir et se chercher par-dessus les roseaux. Un enfant, l'œil en feu, vint jusque dans la vase, pousser son filet vert à travers les iris. Sur une libellule, et le réseau de gaz emprisonna le vol d'un insecte surpris. Le fin corsage vert fut percé d'une épingle, mais la frêle blessée, en un farouche effort, se fit jour et, prenant ce vol strident qui cingle, emporta vers les joncs son épingle et sa mort. Il n'eût pas convenu que sur un liège infâme, sa beauté s'étala aux yeux des écoliers. Elle ouvrit pour mourir ses 4 ailes de flamme, et son corps se sécha dans les joncs familiers. La mort du singe. Dans la serre vitrée aux d'origides plantes, fille d'une jeune île et d'un lointain soleil, sous un ciel toujours gris, sommeillant sans réveil, dressent leurs dards aigus et leur floraison lente. Lui, tremblant, secoué par la fièvre et le toux, tordant son triste corps sous des lambeaux de laine, entre ses longues dents pousse une rauque haleine, et sur son sein velu croise ses longs bras hauts. Ses yeux, vides de crainte et vides d'espérance, entre eux et chaque chose ignorent tout lien. Ils sont empreints, ses yeux qui ne regardent rien, de la douceur que donne aux brutes la souffrance. Ses membres presque humains sont brûlants et frileux, ses lèvres en s'ouvrant découvrent les gencives, et, comme il va mourir, ses paumes convulsives ont caché pour jamais ses pouces musculeux. Mais voici qu'il a vu le soleil disparaître. Derrière les huniers assemblés dans le port, il l'a vu, son front bas se ride sous l'effort,
qu'il tente brusquement pour rassembler son être. Songe-t-il que, parmi ses frères forestiers, alors qu'un chaud soleil descendait des cieux calmes, repu du lait des noix et couché sur les palmes, il s'endormait heureux dans ses frais cocotiers, avant qu'un grand navire, à l'envers des mers froides, l'emporta au milieu des clameurs des marins, pour qu'un jour, dans le vent, qui lui mordit les reins, la toile, au long des mains, glaça ses membres roides. À cause de la fièvre aux souvenirs vibrants, et du jeûne qui donne aux âmes l'allégeance, grâce à cette suprême et brève intelligence, qui s'allume si claire au cerveau des mourants. Ce muet héritier d'une race stupide, d'un rêve unique emplit ses esprits exaltés. Il voit les bons soleils de ses jeunes étés, il abreuve ses yeux de leurs flammes limpides. Puis une vague nuit pèse en son crâne épais, laissant tomber sa nuque et ses lourdes mâchoires. Il râle. Autour de lui croissent les ombres noires. Minuit, l'heure où l'on meurt, lui versera la paix. La perdrix, hélas, celle qui, jeune en la belle saison, causa dans les blés verts une ardente querelle, et suivit le vainqueur ensanglanté pour elle, la compagne au bon cœur qui bâtit la maison. Et nourrit les petits au jour de la moisson, voit les chiens forcer sa retraite infidèle. C'est en vain qu'elle fuit dans l'air à tire-d'aile, le plomb fait dans sa chair passer le grand frisson. Son sang pur de couveuse à la chaleur divine, sur son corps déchiré mouille sa plume fine. Elle tournoie et tombe entre les joncs épais. Dans les joncs, à l'abri de l'épagnole qui flaire, triste, s'enveloppant des silences et de paix, ayant fini d'aimer, elle meurt sans colère. Les arbres, ô vous qui, dans la paix et la grâce fleurie, animez les champs et vos forêts natales, enfants silencieux des races végétales, beaux arbres, de rosée et de soleil nourris. La volupté par qui toute race animée est conçue et s'adresse à la clarté du jour, la mer au flanc divin de qui sortit l'amour, exhale aussi sur vous son haleine embaumée. Fils des fleurs, vous naissez comme nous du désir, et le désir, au jour sacré des fleurs écloses, sait rassembler votre âme éparse dans les choses, votre âme qui se cherche et ne se peut saisir, et, tout enveloppée dans la sourde matière, où l'immense paternel retenu par les pieds, vers la vie aspirant, vous la multipliez, sans achever de naître en votre vie entière. Les sapins, on entend l'océan heurter les promontoires, de lunaire clarté blêmissent le ravin, où l'homme perdu, seul, épars,
se cherche en vain. Le vent du nord, sonnant dans les frondaisons noires, sur les choses sans forme épand l'effroi divin. Paisible habitant aux lentes destinées, les grands sapins, pleins d'ombre et d'agreste senteur, de leurs sommets aigus couronnent les hauteurs. Leurs branches, sans fléchir, vers le gouffre incliné, tristes, semblent porter d'iniques pesanteurs. Ils n'ont point de ramure ou ni hospitalière. Ils ne sont pas fleuris d'oiseaux et de soleil. Ils ne sentent jamais rire le jour vermeil. Et, peuple enveloppé dans la nuit familière, sur la terre autour d'eux pèse un muet sommeil. La vie, unique bien et part de toutes choses, divine volupté des êtres, don des fleurs, seule source de joie et trésor de douleur, sous leur rigide écorce est cependant close, et répand dans leur corps ses secrètes chaleurs. Ils vivent, dans la brume et la neige et le givre, sous l'assaut coutumier des orageux hivers, leurs veines sourdement animent leur bravère, et suscitent en eux cette gloire de vivre, dont le charme puissant exalte l'univers. Pour la fraîcheur du sol d'où leurs pieds blancs s'élèvent, pour les vents glacials, dans les tourbillons sourds, font à peine bouger leurs bras épais et lourds, et pour l'air, leur pâture, avec la vive sève, coule dans tout leur sein d'insensibles amours. En souvenir de l'âge où leurs aïeux antiques, d'un givre séculaire étreint rigidement, respiraient les frimas, seuls sur l'escarpement des glaciers où roulaient des îlots granitiques, l'hiver les réjouit dans l'engourdissement. Mais quand l'air tiédira leurs ténèbres profondes, ils ne sentiront pas leur être ranimé, multiplier sa vie au doux soleil de mai, en de divines fleurs d'elles-mêmes fécondes, portant chacune un fruit dans son sein parfumé. Leurs flancs s'épuiseront à former pour les brises ces nuages perdus et de nouveaux encore, en qui s'envoleront leurs esprits, blonds trésors, afin qu'en leur forêt quelques grappes éprises tressaillent sous un grain de la poussière d'or. Ce fut jadis ainsi que la fleur maternelle les conçut au frisson d'un vent mystérieux. C'est ainsi qu'à leur tour, père laborieux, ils livrent largement la brise infidèle, la vie, immortel don des antiques aïeux. Car l'ancêtre premier dont ils sont reçus l'être, pris sur la terre avare, en des âges lointains, une rude nature et de morne destin, et les sapins, encore semblables à l'ancêtre, éternisent en eux les vieux mondes éteints. Le chêne abandonné. Dans la tiède forêt que baigne un jour vermeil, le grand chêne noueux, le père de la race, penche sur le coteau sa rugueuse cuirasse, et, solitaire aïeul, se réchauffe au soleil. Du fumier de ses fils étouffés sous son ombre, robuste, il a nourri ses siècles florissants, fait bouillonner la sève en ses membres puissants, et respirer le ciel avec sa tête sombre. Mais ses plus fiers rameaux sont morts, squelette noir, sinistrement dressé sur sa couronne verte, et dans la profondeur de sa poitrine ouverte, les larves ont creusé de vastes entonnoirs. La sève du printemps vient hériter l'ulcère, que sointe la torpeur de ses acres tissus. Tout un monde pullule en ses membres moussus, et le fauve lichen de sa rouille l'enserre. Sans cesse un bois inerte qui vécut en lui, se brise sur son corps et tombe. Un vent d'orage peut finir de sa mort le séculaire ouvrage, et peut-être qu'il doit s'écrouler aujourd'hui,
déjà la chenille aux anneaux d'émeraude déserte lentement son feuillage plus sûr, insectes soulevant leurs élytres d'azur, tout un peuple inquiet sur son écorce rôde. Dès hier, un essaim d'abeilles a quitté sa demeure d'argile aux branches suspendues. Ce matin, les frelons, colonies éperdus, sous d'autres pieds rameux transportaient leur cité. Un lézard, sur le tronc, au bord d'une fissure, darde sa tête aiguë, observe, hésite et fuit. Et voici qu'inondant l'arbre glacé, la nuit, vient hâter sur sa chair la pâle moisissure. Terra, cet outre en peau de chèvre, au buveur est gonflé, de l'esprit éloquent des vignes que Terra, se tordant sur les flots, noirs, déchevelés, étendit au puissant soleil qui les dora. Terra ne s'orne plus de myrte ni d'ieuse, ni de la verte absinthe agréable au troupeau, depuis que, remplissant ses veines furieuses, le feu plutonien l'agite sans repos. Son front grandeur se perd sous une rouge nue. Des ruisseaux dévorants ouvrent ses mains longs, ainsi qu'une bacchante, elle est farouchée nue, et sur ses flancs intacts roulent ses pampres blonds. Marine, sous les mâles pâleurs qui voilaient en silence la falaise, la mer et le sable, dans l'anse, les embarcations se réveillaient déjà. Du gouffre oriental, le soleil émergea et couvrit l'océan d'une nappe embrasée. La dune au loin sourit, ondoyante et rosée. On voyait des éclairs aux vitres des maisons. Au sommet des coteaux, les jeunes frondaisons commençaient à verdir dans la clarté première, et le ciel espérait largement la lumière. Il se fit dans l'espace une vague rumeur, où le travail humain vint jeter sa clameur. Les femmes en sabots descendent du village, les pêcheurs font sécher leurs filets sur la plage, et le soleil allume, au dos des mariniers, les spasmes des poissons dans l'osier des paniers. Dans un creux de falaise voltige les toupes, un vieil homme calfate, en chantant sa chaloupe, tandis que tout en haut, parmi les chardons blancs, cheminent deux douaniers, aux pas graves et longs. Dans un bateau pêcheur dont la voile latine, blanc triangle reluit à travers la bruine, un vieux marin, debout sur le gaillard d'avant, tendant le bras au large, interroge le vent. Sur une signature de Marie Stuart. Cette relique exhale un parfum d'élégie, car la reine d'Écosse, aux lèvres de Carmin, qui récitait Ronsard et le missel romain, y mit en le touchant un peu de sa magie. La reine blonde, avec sa fragile énergie, signa Marie au bas de ce vieux parchemin,
et le feuillet heureux attiédi sous la main, qui bleuissait un sang fier et prompt à l'orgie. Là, de merveilleux doigts de femme sont passés, tout empreint du parfum des cheveux caressés, dans leur royal orgueil de sanglant adultère. J'y retrouve l'odeur et le reflet rosé de ces doigts aujourd'hui muets, décomposés, changés peut-être en fleurs dans un champ solitaire. Le désir, je sais la vanité de tout désir profane. À peine gardons-nous de tes amours défunts, femme, ce que la fleur qui sur ton sein se fane, et laisse d'âme et de parfum. Ils n'ont les plus beaux bras que des chaînes d'argile, indolentes autour du col le plus aimé. En vendrait trop rompu leur doux cercle fragile, ne s'était pas même fermé. Mélancolique nuit des chevelures sombres, à quoi bon s'attarder dans ton enivrement, si, comme dans la mort, nul ne peut sous tes ombres se plonger éternellement. Narines qui gonflait vos ailes de colombe, avec les longs dédains d'une belle fierté, pour la dernière fois, à l'odeur de la tombe, vous aurez déjà palpité. Lèvres, vivantes fleurs, noble rose sanglante, vous épanouissant lorsque nous vous baisons, quelques feux de cristal en quelques nuits brûlantes, sèchent vos brèves floraisons. Autant le vin est fort de deux bouches unies, le plus long des baisers trompe notre dessein, et comment appuyer nos longueurs infinies sur la fragilité d'un sein. Les choses de l'amour ont de profonds secrets, l'instinct primordial de l'antique nature, qui mêlait les flancs nus dans le fond des forêts, trouble les peaux encore sous sa riche ceinture, et, savante en pudeur, attentive à nos lois, elle garde le sang de l'Ève des grands bois. La vision des ruines, le fleuve qui, libre et tranquille, trône ses mardes et ses eaux, au milieu des pâles roseaux, presse en ses bras une longue île, qui semble un navire échoué par quelque héroïque aventure, perdant sa forme et sa nature, demeure à l'oubli dévoué. Les cris rauques et le vol des grues percent les nuages blafards, les cygnes et les vers canards voguent au fil des eaux accrues. Dans l'île, un portail et deux tours, retraite aux hiboux familières, dressent sous la mousse et le lierre leurs profils noirs, douteux et lourds. De maigres figures de pierre, gisant dans les iris épais, les mains jointes, suivent en paix le rêve qui clôt leurs paupières. Tout cela dont le vent du nord ronge avec lenteur les images, anges et rois, vierges et mages ont grandement aimé la mort, car la roideur de leur stature et l'aridité de leur chair font voir combien il leur fut cher
d'aspirer à la sépulture. De longtemps ne sera troublé le silence de l'île sainte, dans le fleuve dont elle est sainte. Le dos des ponts s'est écroulé. N'est-ce pas là le berceau rude de la grande et belle cité, qui plus tard avec volupté s'assit dans cette solitude? Mais la terre avare a repris les pierres des quais et des rues, et les demeures disparues gisent sous les tertres fleuries. Au sud de l'île, une colline couronne d'un amas confus de murs, de chapiteaux, de fûts, ses flancs où le tuyau s'incline. Les marais coassent le soir. Vers l'ouest, loin dans la plaine verte, une porte se dresse ouverte sur le ciel pluvieux et noir. Sculptés aux parois triomphales, des hommes, des bœufs, des chevaux, rappelant d'antiques travaux, se brisent au choc des rafales. Et vers le nord, mais moins avant, candélabres, balustres, dalles, escaliers, murs en long dédales, sonnent avec langueur au vent. Ruines d'un temple ou des lyres pendent à des chevilles d'or, où les pieds de nymphes encore dansent de joyeux délires. Muette, la maison des rois est assise, comme une veuve, sur la rive droite du fleuve, dans les nymphéas blancs et froids. Elle mire dans les eaux blêmes ce qu'il lui reste de joyaux, et répand ses colliers royaux, des chiffres noués d'emblèmes. Sur un pavillon, les pâleurs de la lune, au bord d'une nue, animent une forme nue qui sourit et verse des fleurs. C'est un corps de femme accroupi, un corps lascif, jeune et lassé, qui fut sans doute caressé par le regard d'un siècle impie. Les affinités, le noir château, couvert de chiffres et d'emblèmes, et sein des froides fleurs dormant sur les eaux blêmes, en un doux ciel humide défilent ses toits bleus. Dans le parc, où jadis on vit flotter des fées, les nymphes, par le lierre en leur marbre étouffé, méditent longuement leurs amours fabuleux. Déjà des vieux tilleuls, les premières rangées, versent sur le gazon leurs ombres allongées, jusqu'au pied du fossé qui borde le manoir. La forêt qui s'étend l'horizon déroule, sous un vent large et frais, des grands plis de sa houle, imugés tout au loin dans la brume du soir. Sur le vieux banc de marbre envahi par la mousse, Cécile s'abandonne à sa tristesse douce. Sa tête penche au fait des lourds cheveux châtains, des cheveux d'où jaillit une étrange étincelle, quand le peigne se plonge en leur flot qui ruisselle, sous l'ombre des rideaux, au secret des matins. Très lasse, de souffrance et de langueur parée, de sa propre faiblesse elle-même enivrée, elle vit en silence à l'ombre des tilleuls, son âme un peu farouche à cette clairvoyance, et ses secrets instincts, sûrs comme la science, noble et fatal trésor de ceux qui vivent seuls. D'un long et plein oubli nonchalamment éprise, elle respire, émue au souffle de la brise, les amères senteurs qui voyagent dans l'air, et le sang frissonnant des frissons dont l'automne fait tressaillir le soir la forêt monotone. Elle laisse errer son regard couleur de mer, et, comme un vol d'oiseau sur la mer, ses pensées aiment, en tournoyant, à plonger dispersées dans le vague océan où s'égarent ses yeux. Ses nerfs qui gémissaient, pareil, les jours de crise, aux cordes en éclat d'un instrument qu'on brise, allument leur réseau d'un feu mystérieux. À sentir sur ses joues et dans ses molles tresses
passer confusément d'invisibles caresses. Une vague épouvante enfle son cœur prudent. Avide avec effroi de fraîcheur innommée, buvant comme un poison l'odeur des fleurs aimées, enfin il s'abîme en un repos ardent. Mais ses longs cils baignés d'une brume légère, surprise, sans mémoire, à soi-même étrangère, voici qu'elle s'anime avec des sens nouveaux. Une vie indécise, affreusement diffuse, à qui son être épars se livre et se refuse, l'éveille sourdement pour de blêmes travaux. Hors de son propre sein, hors de sa forme inerte, belle comme la mort maintenant, et déserte, elle existe, elle voit, elle entend, elle sent. Tout son esprit s'exhale en effluves mystiques, abandonne et reçoit des ondes magnétiques et s'échappe bien loin de la chair et du sang. En des affres d'horreur et de vagues, entraînée vers un but que fixa l'obscure destinée, comme un fluide au fil du métal conducteur, elle glisse, et voici qu'elle aborde éperdue, une phosphorescente et liquide étendue, où l'air astral épanse à chaude pesanteur. Dans les blanches clartés et les ombres légères, des constellations de formes étrangères, une frégate l'offre au souffle de la mer, un marin dans le vent, debout sous la dunette, sous les 3 gallons d'or de sa sombre casquette, plonge au large un regard impérieux et clair. Et là, croisant les bras, cette grâce un peu rude, que la force au repos prend dans la solitude, immobile, étant vu de ses cils, il la voit. Nul frisson n'a troublé son manteau militaire, mais un sourire doux sur son visage austère s'achève lentement plus étrange et plus froid. Tout s'efface. Bientôt Cécile, revenue de la silencieuse et fatale entrevue, va s'éveiller devant le parc tranquille et noir, mais rapportant du sein des magiques abîmes un écrin merveilleux d'épouvantes intimes qui dans son cœur ému s'ouvrira chaque soir. Dans l'air dont l'éventail bat les ondes tiédies, le timbre italien des claires mélodies monte avec les parfums de la chair et des fleurs, et l'orchestre rempli de ses éclats sonores, cette loge où Cécile, où de reflets des stores, songe de diamants ornés de pâleur. Depuis 2 ans, pour mieux chasser de sa pensée l'étrange souvenir dont son âme est blessée, elle cherche le bruit des soirs parisiens. Mais, dans le lourd repos de ses fatigues veines, elle sent par instant lui monter dans les veines le regret généreux de ses effrois anciens. Et, blême pour jamais d'avoir été ravie, dans la mouvante horreur des confins de la vie, souvent, à la clarté triste des jours tombants, une délicieuse et mortelle tendresse se trouble amèrement en elle et l'intéresse à l'inconnu pensif sous les sveltes aubans. Au théâtre, ce soir, de diamants fleuris, elle regarde, mais sans voir, sa rêverie. Dans l'espace, un certain flottant comme un parfum, en une volontaire et paisible démence, au gré des visions musicales commence, 1000 songes subtils sans en finir aucun. Et soudain, comme un arc se courbant en arrière, rigide, ses grands yeux révulsés, sans lumière, elle pousse un cri sourd dans sa gorge expirant. Et elle a vu sur la mer la frégate connue, maintenant sur le flanc, ses 3 mâts rasés, nus, sinistres et noirs pontons dans la tempête errant. Aux agrès amarrés sur l'avant qui se dresse, c'est lui, qu'elle voit couché dans sa détresse,
Seul, épuisé, mourant, il se soulève un peu et donne à la voyante un regard triste et tendre, un regard où l'on sent son âme se détendre dans la fière douceur d'un ineffable aveu. Mais une lame croule avec des bruits funèbres, et dans l'affaissement de ces lourdes ténèbres, fait sombrer le navire entr'ouvert. Dans la mer, le jeune homme au front pur descend. Il s'abandonne, et des algues lui font une glauque couronne. Elle, alors, avec lui, goûte le sel amer. Il a gagné son lit pacifique repose, à l'abri des requins gloutons, le corail rose étend sur lui ses bras animés et fleuris. Elle-même, elle est là, baisant sa bouche froide, elle a du sang aux yeux, ses tempes sifflent, roides, étouffée, elle exhale à jamais ses esprits. Invisible lien, la frêle créature a péri sans effort, de c'est là la nature. Le flacon dans ses doigts, qui ne s'ouvriront plus, lui. La mort sur sa chair silencieuse étale, sa majesté funèbre et sa splendeur fatale, et la divine paix des destins révolus. Puisque ta vision fut vraie, ô jeune femme, que ta terrestre vie ait dénoué sa trame, qu'importe, plonge au sein du monde essentiel, tes sens, féconds naguère en exquise souffrance, ta forme, de sous yeux, était des apparences. Le corps n'est rien de plus. L'esprit seul est réel. Vénus, étoile du soir, la nuit vient nous ravir en ses puissants arcanes. L'ombre avec des frissons envahit les platanes. De légères vapeurs montent des chemins creux. Les vieillards sont assis et les voix alternées. Sous le feuillage obscur se perdent égrenés. C'est l'heure où l'esprit rêve, heureux ou malheureux. Le crépuscule expire, les étoiles blanches commencent en tremblant à poindre dans les branches. Au regard exalté qui songe et les poursuit, voici que la plus belle allume la première. L'Occident pâlit sa vibrante lumière. Vénus splendide et chaste, honneur de notre nuit. Depuis qu'ils ont chéri l'amour et sa souffrance, les hommes ont fait part de leur brève espérance à cet astre indulgent qui ramène le soir. Si tu retiens mes yeux, Vénus, si ma pensée, au sein du mal éther vers toi s'était lancée, c'est toi seule et c'est toi toute que je veux voir. J'ai surpris tes secrets, ô céleste jumelle, de la terre, astre cher qui mourra avec elle. Tes destins sont pareils au destin de ta sœur. Le même soleil t'aime, et se perd des flammes, jette en ton sein fleuri la vie, orgueil des âmes. La nuit si qu'à nous te verse sa douceur. Monde, tu fais rouler dans la pâle étendue la forme avec l'amour à tes flancs suspendus. Tu livres au troupeau tes chants hospitaliers. Tes mers ont leurs nageurs et des siècles de fauves ont rugi le désir au creux de tes rocs chauves. Tes deux pôles de glace sont de blancs familiers. Les reptiles, traînant leurs épais cartillages, de leurs sillons visqueux souillaient tes chaudes plages, au temps où tu naissais dans l'illumin marin. Et maintenant, mangeurs de chair ou d'herbes grasses, des êtres réjouis dans la force et la grâce, nés de ton corps adulte, orne tes jours sereins. Un air rouge et vibrant, semé de feux intimes, c'était roi d'auteur dont nul n'a vu les signes, nourri avec excès de larges floraisons. Des grands lits pleins d'odeurs et de phosphorescence
et l'on fut des palmiers aux salubres essences, et des gerbes de dard exhalant leur poison. Des îles en leur lit récent de madrépores, vierges, sous le vent frappant de baisers sonores, conçoivent les doux fruits des continents lointains. De grands oiseaux guerriers s'assemblent, race antique, dans les sombres vapeurs de ton ciel magnétique, sous les cratères noirs de tes volcans éteints. Et des guetteurs, du haut des roches caverneuses, lourds, velus, déployant leurs ailes membraneuses, de nocturnes regards éclairent les granites. Ils veillent, attendant que l'heure obscure dorme. Ils vont se laisser choir, et sous leur masse énorme, lentement étouffés, les couples dans les nids. Vénus, aux grandes mers aux entrailles brûlantes, mère des animaux avides et des plantes, tout ce que tu contiens de divine chaleur, dans un fécond travail à gonfler tes mamelles. En allaitant, Vénus, tes nourrissons, tu mêles largement leur sang la joie et la douleur. Mais lorsqu'après tes nuits, tes sombres nuits sans lune, derrière l'océan qui gémit sur la dune, immense et près de toi se lève le soleil. Est-il, pour réfléchir ton ciel qui s'illumine, un regard où reluit la tristesse divine, un regard anxieux et fier, ou mien pareil? Nourris-tu des vivants de qui l'âme profonde te contient tout entier dans elle-même, ô monde, et qui sont ta vertu, ta splendeur et tes dieux? N'as-tu pas enfanté des rois, frères des hommes, qui, superbes, hardis, pensifs, tels que nous sommes, seuls portent haut leur front et regardent les cieux? Ces princes, nos égaux, recherchent-ils les causes, la raison et la fin, la nature des choses? Quel désir, quel espoir gonfle leur cœur puissant? Ont-ils, promptes sans cesse à verser les dictames, des mères et des sœurs belles comme nos femmes, triomphe de la vie et des lys d'essence? Ah, les meilleurs d'entre eux, dans la nuit solitaire, levant leur front blanchi d'un reflet de la terre, ont souvent médité les travaux de nos jours. Connaître pour aimer, telle est la loi de l'être, et, dans leur mâle ardeur d'étreindre et de connaître, ils ont jusqu'à la terre étendu leurs amours. L'esprit cherche l'esprit dans l'étoile prochaine, et, jetant dans l'espace une mystique chaîne, eux en nous, nous en eux, nous nous glorifions. Tant il est naturel de sortir de soi-même, tant nous portons au cœur le besoin qu'on nous aime, tant notre âme de feu jette loin ses rayons. La mort, si la Vierge vers toi jette sous les ramures, le rire par sa mère ses lèvres a pris, si, tiède dans son corps dont elle sait le prix, le désir a gonflé ses formes et demi-mûres. Le soir, dans la forêt pleine de frais murmures, si, méditant d'unir vos chairs et vos esprits, vous mêlez de sang jeune et de baisers fleuris, vos lèvres, en jouant, teintent du suc des murs. Si le besoin d'aimer vous caresse et vous mord, amant, c'est que déjà plane sur vous la mort. Son aiguillon fait seul d'un couple un Dieu qui crée. Le sein d'un immortel ne saurait s'embraser. Louez, Vierge, amant, louez la mort sacrée, puisque vous lui devez l'ivresse du baiser.
obscurs, tout dans l'immuable nature, un miracle aux petits enfants. Ils naissent, et leur âme obscure éclot dans des enchantements. Le reflet de cette magie donne à leur regard un rayon. Déjà la belle illusion excite leur frêle énergie. L'inconnu, l'inconnu divin les baigne comme une eau profonde. On les presse, on leur parle en vain. Ils habitent un autre monde. Leurs yeux purs, leurs yeux grands ouverts, s'emplissent de rêves étranges. Oh, qu'ils sont beaux, ces petits anges, perdus dans l'antique univers. Leur tête légère et ravie songe tandis que nous pensons. Ils font de frisson en frisson la découverte de la vie.